Kita panasin supermotonya nih. Sementara supermotonya hanya bisa mengekori. Oke guys, welcome to back my channel again with me Gedang Doyan guys. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sahara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Wah, oli samping. Masih kosong. Oli samping gua udah nyala cuy. Aduh, cukup lah, baru nyala soalnya. Dan udah gue tuangin juga di tangki, jadi aman insyaallah. Gue cek barbar nih, satu lagi nih. Set, masuk no. Oke, masih pada santai di sini. Treknya di sini masih banyak lurusan. Tapi nanti di depan itu udah banyak tikungan. Oh. Aduh. Ah, lubang lagi, ya Allah. Aduh, malam-malam di sini banyak lubang, jadi gue harus mending ngalah, hati-hati deh. Harus jaga jarak banget. Biasanya Imam Papeng itu paling belakang kalau naik motor. Kayaknya motornya udah di-upgrade deh, jadi dia udah lari paling depan itu. Mantap. Gak mau kalah dia. Butuh oli samping udah nyala cuy. Aduh, sabar pasti dapat oli samping nanti di daerah Guci. Kita nyari di bengkel nanti. Harus naker banget pas di tikungan biar nggak tekor. Aduh, buat di tanjakan lemah banget nih Cime. Kalau buat di trek lurus mah ayo aja. Tuh Imam Papeng tuh, nikungnya nggak jago, jadi
sedikit membahayakan. Yang di belakang, kecipratan lagi kampret. Supermoto sialan. Gue kecipratan cuy. Kalau kondisi dingin terus nanjak, susah banget buat ngimbangin. Coba untuk mengikuti mereka, setelahnya pada kering semua, sedangkan gua nggak mau kering. Wow. Ayo mam, gua temenin mam. Halo mam. Imam Papeng sama Ferry Akbar masih di belakang. Di depan masih dipimpin sama Yusuf, sama Supermoto juga udah nempel paling depan. Cipratan lagi cuy. Bahaya usah kalau udah standing. Oke, Indo. Gue tahu tenang air lagi deh kameranya. Oke, kita nunggu yang di belakang. Oke, Supermotonya Uber lagi cuy. Kayak temennya dari siapa sih, Inu kali itu ya. Kita tempel terus. Ayo mas, gas.
Pak, semangat Pak, semangat. Very kenapa very. Bener-bener ngomong. Kita panasin supermotonya nih. Sementara supermotonya hanya bisa mengekori. Wow, tuh. Wah, Imam jebol motornya. Jebol. Imam motornya jebol. Hore. Nyusahin. Astagfirullahaladzim. Coba bensinnya apa-apanya, Mam? Cek dulu, Mam. Aduh, ternyata ini ada satu motor yang trouble sih. Terus apanya nih? Man, ntar piston bolong lagi, Mam. Enggak bolong. Nggak bolong? Megar. Soalnya langsung apa namanya? Iya. Ini nggak gerak. Bisa sih. Kalau dulu suruh adem. Oh, blok lo bean ya? Oke, Pak, makanya panas. Pantes. Kalau Yaudah. Kita skip dulu sampai di sini. Nanti kita lanjut lagi. Nunggu motornya Imam adem. Soknya ngehantam lubang banyak banget asli. Gila. oli kawan ada, Pak? Apa? Oli. Ada? Enggak dibawa.